Assalamualaikum. Di video kali ini saya mau menjawab komentar yang di video sebelumnya tentang obat antibiotik cefadroxil ya. Baik, langsung saja kita baca pertanyaannya. Anak saya tadi berobat ke dokter anak. Didiagnosis batuk pileknya karena virus. Katanya antibiotik bukan untuk virus. Bisa dengan imun si bayi 2 minggu itu sendiri bisa sembuh. Tapi dokternya bilang untuk antisipasi sekunder diresepkan antibiotik cefadroxil monohidrat. Yang saya tanyakan, apakah tidak mengapa anak saya dapat antibiotik walau batuk pileknya karena virus? Baik, jawabannya benar sekali. Batuk pilek itu biasanya disebabkan oleh virus, dan penyakit yang disebabkan oleh virus itu tidak perlu antibiotik, karena antibiotik itu untuk melawan bakteri. Antibiotik itu untuk membunuh bakteri yang menyebabkan penyakit ya. Jadi antibiotik hanya diminum untuk penyakit yang disebabkan oleh bakteri. Antibiotik pun harus diminum sesuai jenis bakteri yang menyerang tubuh kita. Jadi masing-masing penyakit itu bisa beda antibiotiknya. Jadi jangan sampai sembarangan mengonsumsi antibiotik. Lalu di sini kenapa diresepkan cefadroxil untuk antisipasi? Di sini mungkin yang dimaksud ya, kalau sudah 2 minggu belum sembuh, baru kita memberikan cefadroxil tersebut pada bayi. Mungkin itu yang dimaksud untuk antisipasi ya. Karena cefadroxil ini untuk penyakit yang disebabkan oleh bakteri, salah satu penyakitnya infeksi tenggorokan. Infeksi itu kan penyakit yang disebabkan oleh bakteri. Mungkin bisa jadi kalau batuknya tidak sembuh-sembuh itu karena infeksi bakteri yang ada di tenggorokan, dan obatnya itu cefadroxil. Jadi kalau sudah diminum cefadroxilnya, sudah diberikan kepada bayi, itu harus dihabiskan, harus dikonsumsi dengan dosis yang benar dari dokter. Kalau tidak, malah kumannya nanti akan kebal terhadap obat antibiotik. Kalau sudah diminum, dihabiskan dengan resep yang benar, nanti tubuh kita akan kebal terhadap kuman tadi. Tapi kalau diminum dengan cara yang salah, malah sebaliknya, kuman akan kebal terhadap obat. Tetapi kalau belum diminum, sebaiknya jangan diminum dulu. Karena benar yang dikatakan dokter tadi, bayi itu mempunyai sistem imun sendiri dia. Malah bayi itu mempunyai sistem imun yang kuat. Dia bisa sembuh dengan sendirinya itu. Demam, batuk pilek itu adalah respon tubuh terhadap mikroorganisme atau virus yang menyerang tubuh. Jadi demam dan batuk pilek itu tubuh sedang melawan virus tadi. Berilah kesempatan kepada tubuh si bayi tadi agar tubuhnya, sistem imun yang dalam tubuhnya itu menjadi lebih kuat. Kalau dia sudah beradaptasi tanpa bantuan obat, biasanya saat dewasa sistem imunnya akan menjadi lebih kuat ya. Oke, jadi kesimpulannya, kalau belum diminum antibiotik yang diresepkan oleh dokter tadi, sebaiknya jangan diminum dulu sampai nanti 2 minggu tidak sembuh, dikonsultasikan lagi apakah harus diberikan. Kalau sudah diminum itu dikonsumsi dengan cara yang benar, misalnya 3 kali sehari, itu harus diminum 8 jam sekali. Sudah kita bahas juga di video-video sebelumnya cara konsumsi antibiotik dengan benar ya. Dan juga harus dihabiskan ya. Kalau tidak dihabiskan antibiotiknya, nanti kumannya akan kebal terhadap antibiotik, karena kalau obat antibiotik tidak dihabiskan, kumannya tidak mati semuanya. Jadi kuman-kuman yang masih hidup itu akan kebal ya. Biasa orang berhenti mengonsumsi antibiotik itu karena setelah minum antibiotik timbul efek samping seperti diare, muntah. Itu adalah efek samping yang umum pada saat kita mengonsumsi antibiotik ya teman-teman. Karena di dalam tubuh kita ada bakteri baik yang fungsinya membantu sistem pencernaan. Kalau kita konsumsi antibiotik, mungkin efek sampingnya membunuh bakteri itu sehingga sistem pencernaan kita terganggu dan menyebabkan diare. Kalau sudah dikonsumsi terjadi diare, itu dikonsultasikan ke dokter dulu, jangan langsung berhenti, nanti takutnya obatnya tidak efektif. Dan yang kedua, kebiasaan orang berhenti mengonsumsi antibiotik, penyakitnya atau gejalanya sudah reda. Walaupun penyakitnya sudah reda, jangan berhenti mengonsumsi antibiotik kalau belum habis, belum tuntas ya. Karena bisa jadi kumannya itu belum mati semua. Jadi harus dikonsumsikan dengan cara yang benar seperti yang diresepkan oleh dokter Anda. Kalau bayi tadi belum mengonsumsi antibiotik,
pantau saja suhu tubuhnya, kalau jangan sampai terlalu tinggi nanti takutnya step. Cukupi cairannya, kalau dia masih ASI berikan ASI dengan rutin. Apalagi kalau bayi masih ASI eksklusif ya, sebaiknya jangan diberikan obat-obatan atau makanan-makanan lain, karena ASI eksklusif itu sangat penting untuk sistem imun dia juga nantinya. Kalau sakit konsultasikan ke dokter dulu, jangan langsung memberikan obat-obatan. Baik, sekian. Jika ada yang kurang silahkan ditambahkan di kolom komentar. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.